primos y primas, yo soy Carolina. Yo soy Alienay. Y yo soy José. Y juntos somos Los Primos Adventures. Y hoy Vamos a estar haciendo una fogata y pues ahora vamos a buscar leña, en otras palabras madera seca para hacer la fogata. Y estamos en Jayuya. Pues ahora mismo estamos bajando para ver si encontramos leña. Y allá está José que viene ahora. Pues sí, estamos buscando leña ahora mismo. Y entonces les decimos cuando encontremos. Ya encontramos un par de cantos de madera. Estamos aquí. Y entonces, hoy vamos a hacer una fogata. Te lo dije. Y vamos a hacer una fogata y entonces, cuando hacemos la fogata, se supone que uno se come unos marshmallows bien ricos. Pero que estén deliciosos. Hashtag Marshmallow Night. Los dejan en los comentarios y nos escriben. Oiga, ahora vamos a ayudar. Volvemos con ustedes. Vamos. Coge una. Dale, José, coge. Vamos a seguir. Dale, vente. Vamos. Ya estamos ahí. Vente, chiqui. José, vente. Vamos aquí ya. Allá. Ya estamos subiendo. Ahora vamos a poner la madera en el lugar donde se va a hacer la fogata. Oiga, pues ya llegamos al spot en donde se va a estar el asiento. So, sí. Ahora. Pues ahora estamos cortando Más madera. más madera para la fogata. Y ya tenemos todo ready, los marshmallows y con lo que nos vamos a comer eso. Solo los vemos cuando lleguemos allá. Pues tenemos un problema porque acabamos de cortar esto, como vieron en el próximo Con clip. permiso, no es un problema, un problemón, en serio. Miren el tamaño de esa cosa. Ok, están estas, yo no sé qué diantres son, encima de los palos. Lo que te van a picar. Déjame enseñarles, espera. Están por todos los palos. Y hay que tirarla, los palos estos, Aquí hay un montón. para acá. que se salgan. Miren, están llenos de eso. No es para nada, pero pues, Y el spot es literal por allá abajo. Es súper lejos. So hay que seguir tirándolas por ahí hasta que se salgan. Después descubrimos que la única forma de llevarlos de allá abajo hasta allá es tirándolos. Porque así se sale, mira. Ve. Ve, ahí hay una. Se tira. Así. Y se van saliendo. Y ya no hay casi ninguna. Esto cansa. Mira. ¿Qué es eso? Todavía hay. ¿Qué Chiqui- diablos? Que seguir. Seguimos Ya llegando. estamos llegando. Ahí, allá. Ya mismo. Y ahora es que José decide aparecer. Hay que... Estamos caminando lo más bien, ¿verdad? Que nos duele la espalda y todo. Y mira lo que se inventó Tío Felipe. Mira lo que se inventó. Mira todo Muy eso. bien, muy bien. Esto se le llama inteligencia actual. Wow. Wow. Oiga, pues ya, ¿verdad? Ya terminamos. Ahorita Eso hay que cortarlo, ¿lo sabía? Así queremos. hay que cortarlo. Ok, pues lo vemos cuando estemos cortándolo. Ya empezamos a cortar y estamos cogiendo las ramitas Ay, me mato. y haciendo esto, mira. Sí. Partiéndolas una a una y poniéndolas acá.
Aquí está el centro del fuego. Bueno, pues ahora vamos de camino. Aquí pusimos una sillita para sentarnos y todo eso. Y pues aquí tenemos todos los troncos y la madera que buscamos ahorita. Hay un montón de hormiguitas. Sí, de las grandes hormiguitas toditas. que la vieron ahorita, están ahí un montón. Ahí se ve mejor. Pues sí, ahora vamos a prenderlo. Papi, hay hormigas bien grandes, así que cuidado. Vamos a sentarnos en primera fila, gente. Ok, ya vamos a empezarlo. Ahora Pues vas sí. despachando el líquido que hace que se active. Echando gasolina. Oiga, gasolina. ¿Oíste, papi? Vente. Wow. Y pues ya empezamos la fogata. Cuidado. Papi, ya. Este es el otro lado. No, Ya. José, está bien. Pues ahorita le enseñamos, le vamos a enseñar cuando vamos a hacer los marshmallows. Y ya hace un frío de madre.